I'm down for even more loving, but I'm done with keeping it covered Oh, I, you know it I just wanna be near your heart Cause I've been watching from afar And you look like a superstar And I'm planning to come with a superstar Hai capito Antonino? Eh, ma c'era pure Soleil o mi sbaglio lì? Sì, sì Certo che il mondo è piccolo, eh Hai per quello Alberto che tu dicevi che erano cose amiche lei e Diana No, ma amore, ma c'era anch'io a pranzo Sono scappato, avevo un appuntamento C'era anch'io a pranzo Cosa ti sei perso? Eh, capisci, ci ha pensato Ux Scappato? Cosa ti sei perso? Grazie a tutti